Ac un o gwestiynau mawr prynhawn di mercher, pwy fydd Pencampwr Cymru y maes y cneifio am eleni, a felly pwy fydd yn ymlaen i fod yn aelod cyntaf o garfan Cymru ar gyfer y dyfodol. A'i Matthew Evans fydd o ar stondin 1, a'i Richard Jones y Pencampwr presennol ar 2, a'i Lloyd Rees sydd wedi bod yn crwcer y drws ers blynyddoedd ar 3, a'i Gareth Evans ar 4, a'i Kevin Williams ar 5, neu a'i Elwyn Jones ar 6 middi. Mae'r wyn yn disgwyl yn y gorlan, mae'r cymar corlan yn barod efo bob un ohonyn nhw'n barod i'r darparu nhw mor rhwydd as i bosib. Mae Richard Jones yn trio cadw at i deitl o wrth gwrs tra bod Matthew Evans a Lloyd Rees bob ochr iddo yn mynd i drio i herio fo. Cofio ar y pwynt yma am Gareth Daniel fydd yn cystadlu yn y gystadleuaeth yma fel arfer yn wedi anafu i gefn eleni ac wedi bod yn gyn Pencampwr Cymru sawl gwaith yn y gorffennol. Felly dyma ni rwan, 15 allan ar hyd y rhes eblaw am Kevin Williams ac Elwyn Jones, ond y bechgyn eraill mae Matthew Evans, pwy sy'n mynd i orffen yn gyntaf, a'i Gareth yn mynd â hi, Gareth yn dod â'i 15 allan, ond dyma ni rwan, 16 Owen, faint Owen sydd yn y corlanau na, dwi ddim yn gwybod maen nhw'n dal i ddod o'r wlad. Does dim diwedd ar hyd y gwela i Richard Jones ar un o bryd yn cnifio'n gyflymach gyda 4 boen sydd yn dod allan o'r gorlan. Dan y gesel na lawr yr ochr na, cyflymu gyda bob boen rwan, mae pawb ohonyn nhw. Chwarae teg iddyn nhw, Lloyd Rees, da ni'n wedi gweld llawer arno fod yn y ddiweddar. Y ddau ochr yn ochr ei gilydd ar 1 a 2 rwan, Matthew Evans a Richard Jones, ond un ddafod rhwngthyn nhw ar hyn o bryd. Felly Matthew Evans yn achub y blaen yn sylweddol ar Richard Jones, ond ydi o yn cnifio mor daclus ar Richard Jones. Dyna fydd y cwestiwn wrth gwrs. Ar 5 da ni'n cael golwg ar Gareth Lloyd Evans yma'n hyn. Wedyn draw a ni, Gareth unwaith eto, ac wedyn da ni'n cael bwrw golwg yn sydyn ar stond i'r rhif 6, ond ar rhif 1 ar hyn o bryd mae'n sylw ni'n mynd i Matthew Evans sydd yn cael hwyl eithriadol ar hyn o bryd. Dyma bo'r rhif 6, y pen arall stond i'n rhif 6, ond mewn â ni unwaith eto, Matthew Evans i mewn ag oen arall, y cynnwr fan hyn yn cynyddu gyda bob eiliad. Mae'r neuadd ma'n orlawn. Fedrwch chi ddim symud yma, dweud y gwir, a mae bobl yn sefyll ar hyd yr ochrau ym mhob man eisiau gwybod pwy fydd Pencampwr Cymru ar hyn o bryd. Ydy mynd i fod yn Lloyd Rees am y tro cyntaf. Mae'n anodd credu ar hyn o bryd. Mae yna 19 Owen allan gan Matthew Evans a Richard Jones ar 17 fel pawb arall. Gareth Lloyd Evans fodd bynnag wedi cynyddu o ran cyflymdra a 19 Owen allan hefyd. Oes a 20 Owen allan yn y corlanau yn y disgwyl amdanyn nhw. Dwi'n siŵr bod bellach. Dyma ni felly ar stond i'r rhif 4, Gareth Lloyd Evans ydy hwn yn gorffen oen arall ar 19 Owen allan gan Matthew Evans. Chydig o gicio fanna ar 4 i Gareth mewn â lo am un arall unwaith eto. Dyma ni rwan felly Kevin Williams mewn am oen arall ar 1 mae Matthew Evans yn dal ati yn wych. Lloyd Rees wedyn, ond 1 di'r boi. Sbio pa mor gyflym ydi o'n mynd ar hyd ystodiau hirio na erbyn hyn ac yn hedfan rownd y gornel. Nôl â ni a Bronwen Tango yn cadw llygad arno fo yn gwneud yn siŵr bod o ddim yn trangwyddo ac yn ail dorri'r blaen o gwbl. Rwan ta. Dy foment engedfennol yn dod i fyny rwan. I mewn am Matthew Evans ar gyfer yr oen diwetha. Faint o'n mynd i gymryd, da ni gwybod bod Jack Fagan wedi cneifio 1 oen mewn 15 eiliad. Beth sydd yn bosib ar y lefel yma o gystadlu i'r bechgyn yma. Come on, wan, bechgyn ar 4, da ni jyst fel sylw am funud i Gareth Lloyd Evans a'i yntaf wrth i fodd yn cael cyfle i gynrychioli Cymru. Mae galon o yn y gwaith defed yma, bob sut yma i hyrddod a phob dim. Ond Matthew Evans ydi o, lawr y goes 1, 2, 3, dwi'n siŵr braidd ddewch chi am y botwm coch ac dyna ni chi Matthew Evans yn mynd â hi ac yn mynd â Pencampwriaeth yr holl ffordd yn ôl adre gyda fo i Benryn Gwyr. Fydd Nicky Beinon wrth i fod. Now then, this could cause a bit of a family fallout. The runner-up, ladies and gentlemen, receives £350 and the sash. This goes to Matthew Evans. So retaining the championship of Wales, he will receive the Norman S. Perkins Trophy, the return air ticket to New Zealand supported by Lister. He is the first
machine shearer to make that team. He received the Crystal Award, the Lister handpiece and the sash. Ladies and gentlemen, the champion shearer of Wales, Richard Jones.